Cantar, cantar es sacar el alma, cantar es sacar el alma por la puerta de la boca y repartirlo con ganas. Lo mismo que el sol alumbra con su luz por la mañana, porque el alma necesita que se le vea la cara, por la boca, por la boca, por la boca, boquita a boca, salen puñales que matan, desgraciado al que le toca. Hay que ver, hay que ver, hay que ver, canta cojita bien carita y trata por la boca, mucha mentira, verdad de boca. Chanter, c'est livrer son âme par la porte de la bouche et l'offrir aux autres, au silence qui le réclame, avec force en vie. L'offrir aux espèces vibrantes de vie, au frémissement des jours, aux espaces assouvis. Par la nuit, le chant illumine le visage et pénètre le cœur d'autrui, à l'instar du soleil qui nous prodigue l'éclat vital de sa passion bienveillante, du son pointu des sommets des montagnes au gouffre grave du noyau terrestre, posant ses vallées modales, ses mystérieuses savanes au centre des deux extrêmes. Transperce les montagnes. Qu'elle traverse l'espace. Quelle irrite vallée, qu'elle traverse l'Espagne. Et que le son de ton cœur terrifie la peur même. Nous sommes chants, nous sommes sons, et nos chants sont des hameçons dans l'eau de l'âme. L'âme est la lame de fond, l'homme est le son que la femme enflamme. Tout commence par l'âme, tout vit, tout sonne à l'unisson. Le chant chasse la tristesse que l'on ne peut contenir. Chante, entre dans l'antre de ton cœur, et dans celui des autres. Tu en es le visiteur, tu en es l'autre. Chante, siffle, vocifère ta flamme, dis, proclame, rime ton rap, clame, slame, par la bouche réclame sans peur, encourage ton bonheur et celui des autres, la vie le réclame. Faites le travail sur les sens. Parce que pour moi, ça a du sens, bien déjà. Un sens que j'ai voulu donner, et puis surtout, l'importance des sens.
et l'importance de la purification des sens. Ça, c'est un travail de lessive. Voilà, je fais la lessive moi-même avant de la livrer aux autres. Commence par être propre sur toi et après tu parleras de propreté. Et sur les 6 sens, les 5 sens, plus celui qu'on appelle la conscience, qui est le gestionnaire des autres sens, qui fait parfois à sa guise, parfois sous condition, parfois induit, parfois soumis ou maître d'elle-même. Le goût. Le sens du goût. Le goût du bon sens. L'absence de goût, du bon et du mauvais. Le goût de l'aventure, le goût du risque, et puis le goût de l'avant-goût, de la juste mesure et de l'arrière-goût. La blague de mauvais goût, l'amertume des mots, les mots de mise en boîte, des mots, des goûts conditionnés, l'avant-goût du concert, l'après-goût, l'âpreté, et pour un nez bouché, le goût sanctionné. Il arrive parfois qu'en bonne compagnie on dise de la fadeur d'une piètre pitance. C'est très original et ça flatte mon goût, très friand d'expérience. Ce qui manque parfois, c'est de faire le bon choix, qui soit à notre goût. Mais quand le choix est fait, en oubliant le goût, ce qu'on met à l'épreuve, c'est notre sens du choix, d'avoir choisi le chou, quand on voulait l'anchois. Il y en a pour tous les goûts, qui sont dans la nature, même dénaturés. Nul besoin d'en avoir pour ceux qui, dans un sens, n'ont pas de référence. Et même le dégoût provient du même sens. Peut-on prêter son goût à celui qui n'en a pas? Mais, en fait, c'est quoi ne pas avoir de goût? Et pourquoi n'a-t-il pas le même goût que nous? Que nous, cela veut dire que nous avons les mêmes. Que nous aimons les cidres, les galettes d'épeautre, que nous aimons la paix, le bon pain, les épices, le goût d'aller vers l'autre, sans en faire un supplice, même s'il nous dégoûte par son comportement. Certains ont des dégoûts des choses qu'ils aimaient auparavant, mais il en va de même dans l'autre sens. Le goût persiste-t-il dans le domaine des sentiments? Je t'aime, tu me plais, je te trouve à mon goût, et par rapport à moi, que sentent tes papilles? Goûterais-tu de ma vie servie en plat du jour, variant les assaisonnements, mais copieux en amour? Oh, le goût de toi, le goût de nous, qui nous a rapprochés jusqu'au fond de nos âmes, aux flammes si loin des appétits vulgaires infâmes. Je connais la saveur de l'éternité, car j'ai le goût de toi qui s'agrippe à mon cœur, coriace, tenace, que rien ne fasse. Tanto tiempo disfrutamos esta amor, nuestras almas se acercaron tanto así, que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también un sabor a mí. Si negaras mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarse y contemplar. Tanta vida yo te di, que por fuerza llevarás sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad. De mi vida doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar. Pasarán más de 1000 años, muchos más. Yo no sé si tenga amor la eternidad, pero allá tarde como aquí, en la boca llevará sabor a mí. Le goût, c'est plus qu'est-il en variant les plats? Oui, c'est là le sens d'insister dans ce cas, inspirer les papilles, cultiver l'exigence des saveurs raffinées, distinguer les nuances.
annonçant le menu des mots d'aimer, les mots d'aimer coulent à l'oreille comme le miel nouveau du mois de mai. L'esprit salive et met les saveurs de l'été en éveil d'abondance. Mais quand le goût est là, quelle que soit la saison, c'est aussi à lui dire que les papilles dansent sur la spécialité décrite dans le détail, comme un refrain nouveau avec un soupçon d'ail. Marchant le menuet dans le palais conquis, le jeune prince, tête, fait son illustre rot. La cour est soulagée, le royaume a mangé. Mais c'est au cultivateur que l'on doit la séance, et c'est au jaune d'œuf et à la poule au pot que l'on doit révérence. Les papilles du cœur apprécient la saveur de la reconnaissance.